Цхьана замангахь асхьабаш тӀера, цу тӀаьхьа баьхкина хила болуш болу баккъала Делах кхоьруш хила болуш болу Делан лайш. Жоьжахате юьйцучу хенахь, боьлхуш хилла уьш, узамаш беш боьлхуш хилла уьш. Ламазангахь жоьжахате юьйцуш долу цхьана аятан тӀе нисбеллачу хенахь, чӀогӀа боьлхий цхьаберш охьаоьгуш хилла. Нах шайна тӀе а хӀуьттуш, могуш боцуш хилла охьаоьгуш, оццул чӀогӀа ойла еш хилла цара жоьжахате хьахийначу хенахь, бусалба вежарий. Тахана вай замангахь жоьжахате хьахийча, жоьжахате юьйцуш хьехам бича а, даимана хӀара жоьжахате хӀунда юьйцу те оха? Даимана хӀара валар хӀунда юьйцу те олий, цхьаболу нах нийса ца кхета. Амма бакъдолуш вай кхера дезаш, вай даим йийца езаш, вай шех Ӏалашдала дезаш а ирча меттиг ма юьйцу, АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай цунах. Жабраил-малике вайн элчано хаьттина хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай Жабраил, и Микаил цӀа доьлуш ма ца гина шена?» аьлла. Жабраило аьлла-кх: «Жоьжахате кхоьлличхьана цӀа а доьладелла ма дац иза». Сийлахь волчу АллахӀ Дала жоьжахатех лардойла. Ассаламу Ӏалайкум.